Ҫулталӑк ытла ӗҫленӗ хыҫҫӑн Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче А151 автомобиль ҫулӗн юсаса ҫӗнетнӗ пайне уҫрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Алексей Енейкин тӗплӗнрех. Ҫӗрпӳ хулине Чӗмпӗрпе ҫыхӑнтаракан трассӑна пӗлтӗр авӑн уйӑхӗн 29-мӗшӗнче юсама пуҫланӑ. Ӑна ҫӗнетме федераци хыснинчен 982 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавна май 5 ҫухрӑм та 600 метр тӑршшӗ ҫула тӗпрен улӑштарма пултарнӑ. Халӗ вӑл унчченхинчен икӗ хут сарлака. Ик еннелле те икшер йӗрпе машин чупма пултарать. Кашниех 3 метр ҫурӑ сарлакӑш. Ҫул айккисене те 2 метр ҫурӑ таран туса хӑварнӑ. Ҫул сийӗсене пӗтӗмпех улӑштарнӑ. Кунта ӗнтӗ хӑйӑр 41 сантиметр хунӑ. Ҫавӑн пекех сивӗ регенераци 18 сантиметр, икӗ слой асфальтобетон хунӑ. Ҫавӑн пекех ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстерес тесе икӗ ҫаврӑнмалли петлясем тунӑ. И ҫавӑн пекех ҫул варрипе тимӗр барьерлӑ ограждени йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ ҫулӑн виҫӗ ҫухрӑм ытла тӑршшӗне тӗттӗм вӑхӑтра ятарлӑ хунарсем ҫутатӗҫ. Ҫуран ҫӳрекенсем валли вара меллӗрех пултӑр тесе ҫул урлӑ каҫмалли каҫӑпа светофор вырнаҫтарнӑ, кирпӗчрен хӑтлӑ чарӑну вырӑнӗсем, тротуарсем тунӑ. Тӗплӗ юсав хыҫҫӑн ҫӗнетнӗ ҫула Волго-Вятскупоравтодор ертӳҫи Ильдар Мингазов тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев уҫрӗҫ. Ҫак калӑпӑшлӑ ӗҫре уйрӑмах пысӑк хастарлӑхпа палӑрнисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Тав хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗ. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗлӗшпе малашне те тухӑҫлӑ ӗҫлессине палӑртрӗ. А151 автомобиль ҫулне Ҫӗрпӳрен пуҫласа Чӗмпӗр облаҫӗн чикки таранчченех тӑватӑ йӗрлӗ тума палӑртнӑ. Ку тӗллевпе кӑҫалах трассӑн Шӑмӑршӑпа Патӑрьел тӑрӑхӗнчи лаптӑкӗсене юсаса ҫӗнетмелли ӗҫсен проектне хатӗрленӗ. Тума палӑртнине ҫитес ҫулсенче тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пурнӑҫласа пырӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.